Nutiragsak kenti kinatalna, ti panagbiag ti intay pagsasaritaan, sanak agriro ngawan makartap, iti kasasaad jayaway analina. Awisen kay man nga umay sumarungkar, sadyay away umay kayo agpasyar, maabbu kay riknayo, no inkay makita, makaayayo nga mulmula na dumaduma, mayawawan yu iti adunay aparikot, malipatan yuntut tadagsen ti panunot, ipatalget ko naragsak kay tu sadyay, awan lugar amangartap ti away. Awisen kay man nga umay sumarungkar, sadyay away umay kayo agpasyar, maabbu kay riknayo, no inkay makita, makaayayo nga mulmula na dumaduma, mayawawan yu iti adunay aparikot, malipatan yuntut dadagsen ti panunot, ipatalget ko naragsak kay tu sadyay, awan lugar amangartap ti away, awan lugar amangartap ti away.